Puminpintas man ang titaray ti turismo iti syudad di Baguio iti panagnato ti occupancy rate karagiti hotel can in ang nagsagabag po iti energy crisis. Daytoy ket iti baget a panawanan ti matutudo. Daytoy ti detalye. Nalabawan na nagiti akomodasyon iti syudad ti Baguio ti dakkel a karit nga intunda ti krisis iti enerhiya. Sigun kini Business Club President Nathan Baroga, idi bulan ti Abril ken Mayo akatingi-tingitan ti parikot iti enerhiya. Narikna dagiti miyembro ti grupo da iti panagbaba iti occupancy rate kadagiti hotel and inn. Ngam ita sumarsaranta manen daytoy. Kahit papano nag-pick up naman this June, and at the same time patuloy na tumataas kahit rainy season na. Maybe because of our groups, dumadami ang umaakyat na mga LGU groups, dumadami yung mga educational tours ng different universities and schools. Kinuna na adakkel ang nakatulong iti panagtitinulong ti tunggal membro ti grupo da. Napintas ang marketing iti social media. Kan panang tulong da iti komunidad iti panahon ti krisis. Kas iti barangays Dontogan kan Happy Hallow. Anang isang katanda iti free demo iti panangaramid iti kimchi. Sigun mat kini Mary Jane Rafael, General Manager iti Baroa Hotel iti syudad, malaksid iti panagtitinulong iti grupo da, napintas matlang ti impact dagiti aktibidad a may luklukat iti syudad iti panagsaya at iti birok da. Helping each other naman, kaya sabihin na natin, kahit pa paano nakakaluwag-luwag or nakaka-survive despite the energy crisis. And we're so thankful din po sa mga ganitong expo. Big-bigan matlang ti grupo iti dakkel a suporta ti gobyerno kadakwada. Very supportive ang government natin, especially dito sa Baguio City, no? Kasi kahit naman papano talagang especially the Department of Tourism of CAR, talagang keep on posting about Baguio City, sharing kung anong meron tayo na especially this rainy season that we have Cozy Up in Baguio. Ti Cozy Up in Baguio campaign, ket may sa amang guyguy kadagiti turista nga agturong iti syudad ti Baguio ita a panagtutudo. Kabayatan na, apilamat ni Baroga iti lokal a gobyerno a mabawasan kuma iti tax iti sektor da, tapno matulungan da ken dagiti small and medium enterprise a permi a nagsagaba gapo iti energy crisis.